Hello, good morning guys. देखो, सुबह सुबह में बहुत सारा बारिश दे रहा है सुबह से, उठने से पहले से। देखो, अभी सीजन है नहीं क्या बारिश देने का। देखो, रात से पूरा बारिश दे रहा था, ज़्यादा नहीं है, थोड़ा थोड़ा करके पूरा कंटिन्यूअसली दे रहा था। आप देख ही सकते हैं किस तरह से ठंडा लग गया है तो। बाप रे। तो हम काम में भी जाना है, तो काम में निकलेगा। बारिश का थोड़ा गैप होने से हम जाता है। A few moments later. Do, don marli atum, non neli hade, ya, office along nanglelo, delivery ji aphan ya jo, hormu nang jo. आपका जो पार्सल आया। Major pot ma do jo, la, lapu amen ke Mesak Tulor, lapu Hanu Changsan Tulor, ya, ladak ke Islamuddin यहाँ पे है, ये बहुत डेंजर आदमी है तो। Lasi non neli abang ke non delivery dam aphan hade, kechesik lok lo, jo, arve ta jangpik mati, lasi non si kedam lang pu, non der chet le abang ke, sita neli nangpaklang pon bom bade pini ya. Lasi nanglitum jongsi neli channel along first time jongsi kelang cheng lang nanglitum subscribe ivek tha lapen comment. Jo, pini a-weather abang nanglitum nanglang ik tha jo, lang paklang pakka po jo, jo. Tovar arve jangso kali jo, langbung dopik jo. Laso minute फालतू tan jo. ये चांगसन ना, ये बहुत खराब आदमी है, खराब खराब बात बोलता है, तो उसको एकदम पूरा इग्नोर करना चाहिए। और ये बुलबुल हुसैन आया, ये बहुत सही आदमी है, बहुत काम करने वाला आदमी है, बंदा तो ठीक है। और मैं आपको बता दूं, अभी दिसंबर 7 ladak abang ke, pilo pu abang ha, Lower Mulhoi lo, ladak abang ke Upper Mulhoi lo, dak abang ke Kalibari. Lasi neli Longthom adim si kedamji. Jo. Nanglitum jongsi Karbi Anglong along, yani ki West Karbi Anglong along hedi, la Hamren ajo jongsi, nanglitum ta part time job akam klemji, mane la delivery akam ning hang pulote, nanglitum nangkhobor ik tame, nelitum jirpo pen itum kakhuli tang do, non Hamren along suli bomlo, akimi lang he, bostu an ong o lang, sita nelitum office do hadak, dak suli bomlo. Lasi nang contact tame. Lapen neli mata non Haflong along ke klem bom, delivery akam si klem bom. Nangpaklang po lahelo, delivery office lo pukhot dak pen pa-an lo ho. Laso building angsong lo jo. Jo. Hala BJP office lo, dak abang ke committee hall do. Laso adim along lo. Haflong along jo. Lapen non arve ta jangsir jo. Ingsampik Haflong ke non anto December 7 lo pini an ke December achiklo anta arve jangpik mati. Ante nangpaklang ponpo dei, mo iphrang le. Oh, jo non neli ke kachesik lo, kedam pulo jo. Ekdom jo, dopik jo, putalo, putalo, putalo. Jo. Non kebar pulo. Jo non neli laso parcel kepi kang koda ho. Athe, athe pik mati siksa pik la. Parcel the-ong pulote gari so pen ke ha. Lapen gari vang. Oh, आपका नहीं क्या आंटी? 852. 852. Non neli ke Upper Mulhoi auto stand lo, lahelo committee hall lo, auto stand adung lo. Baki dak pharmacy do, dak ATM do, dak ATM lo ya. Jo. Arleng ithi pulote dak ke dukan bon lap lap ithi mati di. Laso apotsi non ta dukan pini bon lap lo, arleng ta ithi lo ya. Upar ke arve ta jangthulang mati ya. Jo. The next day. Hello, good morning guys. Welcome to, स्वागत है आपको सबको नेक्स्ट दिन में, आज का दिन में। तो दोस्तों, कल में तो मैं वीडियोस, क्या बोला, वीडियो एंड करने नहीं पाया, क्योंकि इतना बारिश से काम कर, बारिश से काम कर, इतना ठंडा लग गया। देखो, अभी तक रात भर में इस तरह से बारिश दे रहा है। हाँ, तो आपको बता दूं, अभी पूरा, क्या बोलते हैं, रेनी सीजन जैसा लगता है। देखो, अभी दिसंबर मंथ में ऐसा होता है नहीं क्या? देखो, हर जगह में इतना बारिश। ठीक है गाइस, तो उम्मीद करता हूँ आप सब लोग वीडियो को अच्छा लगा होगा। वीडियो को प्लीज गाइस, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर देना। तो इसके बेहतर के लिए मैं कोशिश कर रहा हूँ, तो मैं अच्छा कंटेंट भी बनाऊँगा। तो तब तक के लिए बाय बाय।